Increíble truco. Así limpio mi freidora de aire con una pastilla de lavadora. En este vídeo te mostramos uno de esos trucos caseros que parece mentira, pero funciona, y que probablemente no conocías. Si tienes una freidora de aire caliente y no sabes cómo limpiarla de forma profunda y sin esfuerzo, quédate hasta el final porque este método casero te sorprenderá por su simplicidad y eficacia. ¿Qué necesitas? Una pastilla de lavadora, sí, de las que usas para la ropa. Agua. Tu freidora de aire caliente. ¿Qué hacemos? Primero, colocamos la pastilla directamente dentro de la cubeta de la freidora, sin comida, obviamente. Luego añadimos agua hasta cubrir el fondo completamente. Programamos la freidora al máximo de temperatura y tiempo, normalmente unos 200 grados durante 15 a 20 minutos. Dejamos que la mezcla actúe mientras se calienta, y la pastilla se va disolviendo. Al terminar, simplemente vaciamos el agua sucia, enjuagamos, y la freidora queda reluciente.